Nos hacíamos preguntas, no sabíamos lo que estábamos viendo en el cielo. Era algo inusual. Al principio pensé que era un avión o un helicóptero, pero la luz realizaba movimientos extraños, cambiando de dirección rápidamente y deteniéndose de forma inesperada. Llegué a pensar que era un dron, seguro que algún chaval estaba grabando algo o simplemente jugando. Pero de repente, la luz pegó un quiebro y descendió rápidamente y aterrizó en un claro del bosque a unos 300 metros de la cabaña. Emily y yo quedamos boquiabiertos.